in khan CDM paoh kha chuah dih si ko an ti tikah khan sungsang kha cu chun tiang i tadin kan theih ning khan aw anih puai cu duhsah si ko an ti tikah khan duhsah cun kan tim thui cu mah mah cun atu cu chuak dih ko hna seh. Atu hi sizung Sizung quota ah a ummi CDM a lupi pawl kha ralkap pawl nih chuak u an hna le an thil an ṭhial cuahmah lio a si. CDM aa tuahmi Ngandamnak zung rianṭuanmi vialte, doctor vialte, nurse vialte le zung rianṭuanmi vialte Chin ramkulh hmunkip i ummi sizung pawl cu nihin a donghnak zanlei pathum ah ralkap nih nan chuak dih lai tiah an ti hna ruangah hin atu bantukin an chuah dihnak hi si. Nihin hi an chuak dih i thaizing in hin Chin ramkulh zungkip i UC a cunglei vialte le doctor vialte hi Thaizing Si Council nih ṭha tein hlathlainak le CDM an i tuar rih ahcun tlaih ding in timhtuahnak an ngeih cuahmah ti zong hi cunglei a chunglei rianṭuan cuahmahmi sinin kan theih.